pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Kodi muli ndi ufulu wotani ndi zina zimene mwina mumalephera kuzimvetsa bwinobwino zokhuza ka mabwalo a milandu, zokhuza mwina kodi malamulo ndi zina zotero, ndipo programu imeneyi imakufikani pano pa Wireless ya Times ndi thandizo lochokera ku Irish Rule of Law IRI. Ndipo takhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana, timabweretsa akaswiri kuti atiuze mwina kutitambasulira zina ndi zina za zimene inu simumazimvetsa bwino zokhuza ndithu malamulo osiyanasiyana, ndipo timakhala ndithu ndi adindo osiyanasiyana pa programu imeneyi. Sabata yatha tinali ndithu ndi anzathu ochokera ku bungwe lina loyang'anira za maufulu, ndithu ndi amenewa ndi tinali ndi Habiba Osman amene ndithu adatifotokozera bwinobwino kuti bungwe lawo limachita zotani, ndipo kodi chaka cha 2025 adachiona bwanji, 2026 akuona kuti ayang'anire motani. Ndipo siku la lero pokhala pa 1 tadalaso kuti ndili ndi mkulu wa bungwe la CREA amene wanda Victor Chagunyuka Muhango, amene ndithu ndikhale ndikuyankhula nawo posachedwa apa. Nkhani ndiyoti lero timafuna tikambirane mutu wa pa nambala 9 umene tikukambirana za Legal Aid Bureau, koma tinaona kuti Legal Aid Bureau imagwira ntchito limodzi ndi CREA, komanso CREA nawo amachita ntchito zambiri zokhuza ndithu maufulu, ndiye tinati ticheze nawo tsiku la lero, komanso atiuze kuti kodi ubale wawo pakati pa iwo ndi Legal Aid Bureau ngotani, komanso ntchito zawo amagwira motani, kodi amaonesesa bwanji kuti anthu maufulu awo apita chitsogolo, komanso mwina ndi zinthu zina ziti zimene mwina amakhala akumenyera ufulu wake. Mwina nditero kuti ndikulandireni Amuhango mmawawo alero pa 1 January 2026. Ndathokoza kwambiri sana chifukwa chondilandira, komanso mwina mwake ndikufune chaka chabwino chimene chiyambachi. Zikomo wake sindinonya kusodi ndinonya aliwa kuti ndayambisa program ino mchaka cha 2026. Ndithokoze kwa basi, chachikulu ndifunanso ndikufunireni mafuna abwino a 2026, komanso nene kuti ayi ndithokoze kwa basi kuti ndinakufikirani nthawi yochedwa, koma munatikomera mtima kuti tikhale limodzi mprogramu imeneyi lero. Mwina choyambirira ndimafuna kuti mutitengere koyambirira kwenikweni. Ndakambapo za Legal Aid Bureau, koma ndanena kuti ndinaona kuti ndi inu abungwe la CREA mumakhala kuti ubale wake mugwira moyandikana, mumagwirira ntchito limodzi, mumathandizana apo ndi apo. Choyambirira tidziwe CREA mumatani, komanso ntchito zanu nzotani kwenikweni Amuhango? Zikomo kwambiri. Ifeyo CREA ndi bungwe limene silaboma ngati limene ili Legal Aid, komano ndi bungwe limene timanditcha kuti non-governmental organization, chimene chikuthandiza kuchiona kuti ndi bungwe loyima palokha. Ndeno nkona mwina muthakuona kuti nthawi zonse timazapezeka kwambiri tikugwira ntchito ngati ku prison, komanso kuthandizira anthu amene mwina athodwa makamaka nkhani yokhuza ndi za malamulo izi, ndicho linga choti nawonso mwina mwake akhale ndi dzanja nthawi imene ali pa chipinjo, kapena nthawi imene akumana ndi lamulo lokuti mwina mwake aphwanya lamulo, kapena kuganizidwa kuti aphwanya lamulo. Mmeno chifukwa cha ntchito yathu imeneyi muthakuona kuti mwina mwake tikufananirako ndi mmene amagwirira ntchito a Legal Aid. Now Legal Aid Bureau ndi bungwe limene ndi bureau panomba limakhala kuti limapalokha ndithu, komabe limene limanda thandizo kuzera ku ndalama zimene zimaperekedwa kuchoka ku parliament kuti na akathandizira anthu. Ndimaoneka ngati aboma ndithu chikuona kuti ndi aboma amayenda thandizo kuchoka ku boma.
iwowa amathandiza kwambiri anthu amene sangathe kuzimira pawokha chimodzimodzi ngati mmene timafotokozera moja kuti nunso nanunso muchita zomwezo. ndeno anzathu aja amathandiza milandu yosiyanasiyana kumene kupatulako milandu imene amaona kuti ayi milandu iyi siyoyenerera komano milandu ngati amada amathandizira chifukwa imakhuza kawirikawiri simuzapeza kuti chiwerengo cha anthu amene ali kundende kuja ambiri amene amakhuzidwa ndi milandu imene jamuzapeza kuti ndi anthu amene mwina mwake osapeza. ndeno ifeyo ngati Clare timathandizira kapena mmene ndafotokoza kupanga compliment ntchito ya iwowo. munjira ina ntchito yothandiza anthu malingana ndi malamulo a dziko lino lili m'manja mwa legal aid. komano iwo kwawo kasangakwanise nde ifeyo nthawi zina timathandizira iwo aja kupanga ntchito ina yonera kuti iwo pawo sanakapanga iyayi. ndeno kwa ifeyo nditakufotokozapo ntchito zingapo zimene mwina mwake timagwira limodzi ndi legal aid. ni ntchito zambiri kwambiri. feyo timakhala tili mumaprisons muja kuona anthu amene mwina mwake anamangidwa mosakhala bwino. legal aid simakhala mprison yayi, ife timakhala mprison muja tikaona anthu amene ajawo tikaona kuti mlandu upato kasingakwanise timaupanga lifa kapena kuutumiza ku legal aid kuti legal aid azatha katani akautenga upitise ku court. makamaka milandu imene timakhala tinawo maso imakhala milandu ya mada imene nthawi zambiri anthu amatha kukhalisa zaka zambirimbiri ali mprison chifukwa chosowa chithandizo cha lawyer. nde chimene chija tikapeza amene timayimbira ku legal aid ndikapasa macases amene tapeza komanso sitimasira pompo timapita simene ku state advocate abenenso ali maloya aboma ndikapasa kuti ku prison kuti ndi vuto lakutula kuti titani. nde pamodzi mene timakhala pasi mene tipange zoyenerekera. hazina timakhala ndi aja timati camp court. ikakhala camp court kuti ndi amada amene maloya athu amatha kupitapo koma kawirikawiri amene timagwiritsa ntchito amakhala maloya a legal aid. nde ifeyo ntchito yathu imakhala tipanga compile list, tikhala ndi list ya anthu amene tikuwaganiza kuti anayenera kulanda chithandizo. timayitenga list manager ndipita nayo ku legal aid imene ndafotokozera kale. iwo ndi a state komanso ndi a court akaona kuti poyenereradi amalola kuti utakhale ndi camp court muna prison. muna mwanjira yapadera ndikufotokozerako pang'ono kuti ngati camp court ndi chani. camp court ndi tisaona kuti akati court ndi chibuilding chija chinyumba chija ndi court. komano ndi chibuilding chabe amene komano tikati court timayankhula anthu amene akugwira ntchito mu chibuilding icho. ndeno court limatha kukhala pena paliponse malingana ndi ma-officers onse ofunika court iwo akakhala kuti mwina mwake akhale alimodzi. nchifukwa chake nthawi zambiri mwina mala timazadabo kuti court yaseka kapena nthawi ya holiday komano ku court yakuti kwabwera injunction zimene zimachitika mwachoncho. ndeno camp court timatengera court ija ndikukhala na ku prison. nde kuti potenga list imene tapanga ija ifeyo ngati mabungwe limodzi ndi ya court ndi ya state komanso a legal aid timakhala ngati zindika court ndithu komano simakhala court kokuti tikumva umboni yayi komano amaona kuti munthu akhalisa 10 years chinachitika ndi chani. zikamatero muja nde kuti anzatha ku legal aid amakhala fufuza kale komanso anzatha ku state maloya a state amakhala fufuza kale. zimazatheka kuti munthu uja mwina wake anayiwalidwa mu system yathu kwa nthawi yonseyi. ndeno system uja amazanena kuti no apapa I think zisinakhale bwino awatu kwapasa belo uzapeza sa ku state na usakuvumiza kuti ayi amene awapasa belo akhalisadi. ndeni imene timakhalira kugwira ntchito ndi a legal aid. Chabwino ntchito yofunika yayikulu kwambiri imene tapangaponso limodzi imene yofunika kuti anthu ayimve timanena kuti
tinani ma trials enake ma trials kapena anthu amene anayambidwa mlandu ya mada mbuyoko amapasidwa chilango chonena kuti akaphedwe ambiri. Ndeno kunabwera nkhani nake timati constitutional case nake yakafantaeni kale munthu akangoti wakupeza ni mada vana bese kuti angakupasa zaka unali munthu uja kuti ukupita ukaphedwa kapena ngati akuona kuti mansoda ndio makhani moyo wako wonse mchani mndende kapena akupasa zaka. Ndeno chigamulo chimene chinawunikirapo kunena kuti kodi ma judges amakhala ndi anthu oweruza mwanjira inake komano samakhala ndi discretion kapena kuti analibe mwayi onena kuti aone kuna kuti mlandu umene ulili inde ni mada komano apase zaka zingati. Ndio makhala zazona kuti akangoti mada majuri aja akangwa kuti mada munthu ndio kuti akamweka pa list ya anthu amene afuna kuti anthu afuna kuphedwa. Ndeno chifukwa cha mlandu umene ujawo wakamfantaeni uja tena chiona kuti criminal justice system inaona kuti nkoyenera kuti nde kuti anthu amene anapita kale kundende aja amene iwowo sanapange nawo benefit kapena sana za discretion sinapeze nawo sapange chani zapeze. Ndeno kunali kupanga amati matrial kumakesi zomwe ajana chitika zoti apasaja amaunikiraso ku court. Ndeno tinali ndi mbali zosiyana ife ngati Clare mbali yathu inali ya yokuti tikakumandira nzathu community ngati akuti asamu munapalamula kunkhatabe tipite kumuzi kumene uja kuti kaone kuna kuti awo asamuwa pali mwayiona kuti atha kupita ku khoti kachiwiri. Ndiye akapita ku khoti kachiwiri inuyo atati mwina mwayi apa asamuna una kuti atuluke kodi community ngalandire bwanji kapena kwa munthu kumene anapalamula mlandu ngalandire bwanji kuti asamu una akhala za 22 ali mndende. Nde anthu ajama kuti ifeyo titachitinaona kuti ulo wathu yosangabwereso zinachitika ndefe tibe vuto ndakaoneka fundo za mlandu zija ndikuona kana muzapeza kuti munthu jamuna mwake amampasa zaka nakasibuyamba koja anampasa kuti akakhamwa wake amuna akaphedwa nde amampasa zaka unati unaina kuti munthu zimpasa zaka mina 20 nde uzapeza kuti zaka 20 zosatani zadusakale munthu jakutulusidwa. Now ali grade ndamene amapitisa kesi yokukhoti ife tinani tongowapangira ngati kugwira timati donke work kupanga za underground zingati zinthu zimene zikuonesesa kuti munthu jakapita community asakakhale kuti anthu akamupange chipongo chifukwa choti watuluka. Ndio mthu akuona kuti ntchito yake timapanga support kwambi fa kupandaso ifeyo ndio kuti zinthu zambiri muna mwakapezeka anthu ambiri kuti akatuluka anthu uja kumaka amenya mwina mwake community ndikukana kuthana osagwirizana nazo komano kwa anthu onse amene almost mbe nimene timapangira ndi aligoedi padakali panopa. Chabwino ndithokoze chifukwa chofotokoza ndithu bwino lino ndikuona kuti ayi mwatipasa chithunzithunzi cha Clare kuti mumagwira bwanji ntchito komanso kuti mumalumikizana bwanji ndi a legal aid zikuoneka kuti ayi ntchito zanu ndizoyenerera ndithu ndipo zonse zikulunjika kunjira imodzi yoonetsetsa kuti munthu wina aliyense mwina ali ndi ufulu umene ali nawo. Ndimafuna tibwerere tili mchaka talowa mu 2026 ndimafuna ndibwerere ku 2025 kuti mukuona kwanu mwina ndi mmene ntchito zanu mmene zakazi kuyendera inuyo ndi anzanu a legal aid zayenda motani ndi mavuto ati mwina amene mwakhala mukumana nawo komanso munakambapo kunena kuti ndimafuna kuti tiunikirane pamene pa anthu mwina munthu akakhala kuti ayi anena kuti ayi inu mudapha munthu olo kapena mudachita chakuti apasa mlandu wa mada iwowo kwa iwowo chimakhaja choti munthu ameneyu asasatulukenso basi olo mwina apezeke kuti mwina adangomunamizira olo katidzakhala motani iwowo ntchito yawo imakhala kuti ayi basi munthu uyu akakhale kundende kuja. Nzofunikira bwanji kuti mwina ngati mabungwe anu aziyang'anira kuti aliyense ali ndi ufulu woti mwina nkukhala ndi mwayi wopeza kandi belo ndi zina zotero? Tinena kuti ntchito zathu chaka chino tayesesa malingana ndi mbali yathu imene tinadayo
malinga ndi kuthekera kwathu komanso anzathu ali grade wonso chimodzimodzi ayesesa malingana ndi mbali yawo ndi kuthekera kwawo. Mukaona anzathu aja ali grade nzomvetsa chisoni kunena kuti mwina pena pakitisa kumango aloza za anthu amene ajawo ali ndi chintchito chonena kunena kuti chofunika kuwathandizira motheratu. Ali grade ali ndi milandu ma thousand. Lawyer mmodzi wakuli grade amakhala ndi ma hips mafile onena kuti atengere iye ku court ngati lawyer. Zomwe mina titati apange compare mina ndi ma legal firm ena mina a private mina titaona legal firm yonse ndi kemakesi awo akakhala ndi munthu mmodzi kuli grade. Ndeno nkhani ngati ya funding paiwo ni mavuto. Mwina staff nakakondana kayankhula okha komabe ndiyankhula mbali imene maziwa. Nkhani ngati ya members of staff amene amakhala nawo ngati maloya ndi ochepa. Maso kawiri zimakhala zomvetsa chisoni kunena kuti inde ochepa omwewa ayamba kugwira ntchito kumene uzapeza ena asiya ntchito apita uku. Mwina make nditha kungoganiza kunena kuti mwina make ma conditions yake so amakhala ajaonera kuti mazaloya munthu kuti wavutika masintchito limene akugwira nchachikulu. Ndio makapezeka ma conditions amene kumanawo kumene kuchako mwina make akusiyanaso ma conditions amene anzawo a private akumana nawo kapena amabungwe ena. Ndizo makhala ngati bezi kuwabwezabe mbuyo muzapezanso kuti ambiri mwina make ntchito chamangogwira ngati training ground. Agwirako zaka zochepa kena kwacho kazitani azipita. Ndezi makanga kuli brain anthu ambiri amakhala akunena kuti angopita akondichoka ndi nthawi zambiri amangokhala ndi vacancy. Mutha kuwaona kunena kuti kawiri amangopanga advertise. Zimakhala nkhani ngati zimene zozo. Ndeno malo ngati amene aja amafunika kuti anthu aja abweza kumapangidwa motivate kwambiri komano mina maziti maona ngati zimakhala ngati sizimafikapo. Inde tikuziwa kunena kuti nkhani ya COVID singakhale perfect kuna kulikonse. Komana anthu aja amagwira ntchito wokanga yaikulu kwambiri wofunika kunena kuti azapanga motivate amakumana milandu yaikulu yofunika kunena kuti anthu akamapanga milandu ija azimva azipereka quality ndi great service kwachota kuziwa sinawonso ali ndi quality conditions of service. Then maona ngati kunena kuti zimene zimakhala zovutirako komanso kambiri bungwe ja mmene ndafotokozera ndi mapangidwa fund ndi boma. Funding yake simakhala okwanira 1 komanso nthawi zimene funding ilipo patala komano kuti ikapeza iwo zapeza kunena kuti ikutenga nthawi. For example boma lija limapereka ndalama mwina khala kotale ndezine kotale ja uzapeza kuti paka mwina kotale ja kutha ndalama zawo sizinatuluke kuchoka utreasury. Ndi chinchi mutha kuona kunena kuti anthu aja basi agwira bwanji ntchito already ma conditions awo ndi ochepa komabe timathokoza kunena kuti kuli anthu olimbikira kwambiri ntchito amayesesa mu munthu wawo kugwira ntchito. Tikufotokoza pano pakunena kuti milandu ngati amadi aja imakhala milandu yaikulu kwambiri. Anzathu amene apalamula milandu ngati imene ijayo anthu andale ndi anthu opeza bwino amatha kukhala ndi maloya zimene 8-9 kuyimira munthu mmodzi. Maloya akesa amakhala aja kuti otchuka komano muzapeza kuti kuli grade milandu ngati meja kutenga munthu mmodzi komanso osati milandu mmodzi ya milandu yambirimbiri akutenga munthu mmodzi akathana ndi uyo akupita ndi kale kumbuyo panopa zinthu zinasintha kwambiri. Kale kumbuyo zimakhala zovuta even ndi client uja nanga si munthu maina kucheza naye client wako akanthawi kuti mumvesese bwino nkhani yake. Zimazapezeka unena kuti client mjamwina mwake akumana siku mwina mlandu atapita kale ku court past 9. Ndezi makhala zazona kuti panalibenso quality ya liquid pene kumakhala kuti basi kukwanirisa malemba kuti anthu azetera takumana nawo. Ndeno izizi zonse zikupyozeraso kunena kuti kuli anthu ondochoka bwanji fana mamakhala ntchito yaikulu kwambiri. Patakati pano watha kukumana nawo komabe sikuti tingafotokozera kuti amatha kukhala ngati mmene private lawyer angakhale ndi client wake. Fa munthu sungakhale ndi ma cases 200 chakuti paweka ndizovuta kwambiri masauzandi amene ndizovuta kwambiri. Ndizazona kuti zimakhala zoti anthu amakhala ntchito yaikulu kwambiri. Ndiye vuto lalikulu so limakhala limeneyo komanso mafunding awo ukaberere kake amakhala aja apendapenda. Ndeto sefe ngati ifeso nafeso timabveranso ma COVID anzathu madona community amene amatipasa
padakali pano pathauna kuti kunja ku environment sili bwino kwambiri una kuti tingana kuti mafunding akubwera feso na feso ngati ku office kwathu timatokhala ndi lawyers chipotengesha lawyers tinachetesa chifukwa chona kuti sitikwanirisa kuti tialipire lawyers chifukwa chona kuti nafeso ndama zinakhanga zinasika NGOs ambiri padakali pano akuvutika chifukwa chona kuti makobiri awo anakhanga tanasika ndeno ndizovuta kwambiri chabwino. Mkatikati mwa programu yene ya bwalo liime pano pa wireless ya Times ndikuyankhula ndithu ndi mkulu wa bungwe la CREA amene wandi Victor Chagunyuka Muhango koma akutifotokozera zambiri za ubale wawo ndi Legal Aid komanso kuti kodi Legal Aid ikuyenda motani ntchito zimene imakhala ikuchita. Ngani yayikulu ndionena kuti tiziwe kuti mabungwe amenewa amachita motani ntchito yawo, kodi zimene maufulu ena amene tikuyenera kukhala nawo tikuyenera tizagwiritsa ntchito motani. Kodi munthu mwina wachita wapalamula mulandu nkupezeka kuti ayika udapha kodi uli ndi ufulu onena kuti nkukhala ndi lawyer ndi zina zotero mwina zimene sitimazimvesa. Chifukwa chake timabwera ndithu ndi mapulogalamu ngati amenewa mkatikati mwa programu yeneyi ya bwalo liime. Ndimanena kuti kwa inu amene pamene Muhango afotokozera amene muli ndi mafunso ka muli ndi ndemanga mukhoza kutitumizira ndemanga zanu kuzera pa Facebook mukuti onera pa Times 360 mukhoza kutumiza ndioti uthenga wanu ndikhale ndikuwerenga. Komanso ndikamafika chamma 7:30 nditsegule line mukhoza nditumizira ndithu pamenepo kundimbira foni 0manayini84759040 ndiye kuti ndiwerenge nditenge tenifolo yanu. Komanso mukhoza nditumizira uthenga kuzera pa short code 1895 ndiye kuti ndichite moteromo. Mwina tili ndi a minute Muhango kupita 2026 tili mu 2026 kale mukadakonda kuti mwina Legal Aid ithandizidwe motani inunso koma kuti mwina ubale wanu muchite motani mwina kupita kuchitsogolo ndi bungwe limene la Legal Aid? ifeyo Legal Aid ndi bungwe lofunika kwambiri limene padakali panopa ntchito yawo sitingayifananize ndi ena yani. Ndeno ndeno chilungamo choyenda choncho simayenda bwino. Chilungamo chimafunika unawo kuti anthu nthawi imene apalamula mwachangu alandire chithandizo. Takhala tikumaona anzathu amene andale anzathu okuza bwino chithandizo chimabwera mwachangu ndipo timaona sunga kuti pa nkhani ya malamulo samatengere nkhope komano aliyense akapeze mwayi soona kuna kuti akulandira chithandizo ngati wina aliyense. Ndeno kwa ifeyo ndipempho lathu kuna kuti nthawi imene tikuyamba chaka chimene chimwe na boma nakayesesa kuti muna ma cases milandu imene alibedi yakhala nayo nthawi yayitali athane nayo ndicholinga chotilo chapter china. Chabwino ndimati mmene tikuti 28 minutes to 8 ndi kupaseni mwayi inu omvera komanso inu amene mutisatira pa tsamba la mchezo la Times 360 kuti mukhoza kutitumizira ndemanga zanu kapena mafunso ngati alipo ndithu komanso mukhoza ndimbira foni 0manayini 75904 ndione apa pakubwera tenifolo ndione apa tione yaduka imeneyi ndione kuti mwina apa bwerenso tenifolo ina. Hello muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino. Ine ndi John Kayamba kunchisi. Chabwino iya itiyambeka ikunena kuti happy new year. Hello? Ndimati tiyambe kunena kai kuti happy new year. Happy new year. Kakumene ku new year bwanji. Aha. Chabwino. Pitirizani kuteteloni. Mafuna ndipereke nawo ndamanga. Aha. Kuchokera pa nkhani
matenifula wakanga ti mwina network komano tione kuti tichite motani. Nthawi nkumati 26 minutes to 8. Tirani program ya bwalo liyime. All rise. Hello, happy new year ku time sio. Hii happy new year kwa inunso kumeneko. Isikomo. Ndakula ndine Saidi ndikuimbira kuno kuzadewa. Ndeni kumvera program ya kuti bwalo liyime. Ndeni mafuna ndifuna ofuso kwa Victor Muhango. Fuso langa ndonena kuti timaona kwambiri amabungwe azama ufulu kuti amaimira kwambiri munthu amene wapalamula mlandu wakupha amene ali wa moyo. Komano kwamene munthu wamwalira ujayo sitimamva ufulu wake weniweni umene amatha kufotokozera azatha mabungwewa. Alo? Ndikumva? Mwachitsanzo chaka changothachi Uliyongwe takati kumva anthu akupha anthu amapaka za chifamba zomapha ku 25. Ndiyeno apolisi anthu adawagwira anthu akuphajawa amatenga apolisi kumakasonyeza kuti ife munthu akuti akuti tinamphira apa. Timazimva zimenezi kupyola mawale simonga titabu somwezo. Wina nkumalozesa apolisi munthu akuti tinamuphira apa. Ndiye paliso nkhani yakuti gumula ya Dr. Jabati Bobe amandani uja nkhani yake ili mbwalo. Apolisi anatenga anthu aja oganiziridwa ndikukwama chira kuwama kafotokozera kuti ife kuti timuphe mayiwe tinabola mpanda apa tinapisa ntchito ma screwdriver ndipo tinakamuombera. Popano zimadabwisa kuti azatha mabungwewa amakakamira kwambiri kwachinjiriza kapena kupereka chitetezo kwa anthu amene ali amoyo. Pamene anthu aja amachita kufotokoza okha. Kumauza apolisi aja tona kuti apopo sikuti anthu aja ni masuspect koma ni anthu akuti ndi maperpetrators amene achita kumupha munthu. Sikuti suspect yayi. Koma timadabwa kuti nthawi yawo jeni ya milandu amabungu amaimira kwambiri anthu amene apalamula milandu ija koma samafotokoza kwenikweni za anthu amene aphedwa aja kuti odi anthu amene amaphedwawo yo alibe ufulu. Ndiye nkhani imene yambiri timazunguzikana chifukwa sitimamva anthu ankhani mukwafusa amabungwewa kuti afotokoze bwinobwino chifukwa chani iwowo amakakamira kwambiri kuimira munthu amene ali wamoyo koma pamene iwo moyo anachita kumupha munthu ndipo iyeyo yekha pakamwa pake amafotokozera apolisi kuti namuphadi ndifeyo tiyapanga zoti zonse munthu asikuti suspect yakoma ndi chigawenga chakuti chimawe chapha munthu. Ndiye pamene bafunofuza kwa Victor Muhango kuti ndifukwa chani samafotokoza kwambiri za ufulu wa munthu amene waphedwa ujawo iwo amangokakamira kwa munthu amene ali wamoyo. Ndiye mafuna kuti anthu ankhani mafuna munthu bwino atifotokozere timvetsese chifukwa anthu samamvetsetsa kuti munthu wamoyo wopha nzaje azikhala ndi maufulu pamene munthu waphedwa uja sakhala ndi ufulu. Zikomo kwambiri. Chabwino iya ndithokoze kwa basi chifukwa cha funso lanu. Ndiyesa Muhango mwina mudiyankhiratu funsolo mwalimvatu. Muhango mulipo? Chabwino Muhango akhanga tikuti atalikirapo koma ndiyesa mwina amamvetsera koma tione kuti tichite motani koma ndipitirire kutenganso mafunso ena apa. Hello? Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino. Muli bwanji? Ndili bwino. Dzina ndi kumene mukuimbira? Ankweza lamba kumachinga kumselema. Ankweza lamba kumachinga kumselema. Ndakulandirani mmawa uno program ene ya bwalo liyime. Hello? Ndakulandirani ankweza lamba. Mulipo? Muli mfunso kapena ndemanga? Alo? Komano ine maganizo anga. Ene ndikuganiza kuti anthu amene wakagwidwa anthu opalamula mlandu opha anzawo akagwidwa wapitisidwa ku ndende kuja nolangati amakhala ndi ufulu ochuluka kwambiri.
nde maganizo anga ndoti basi anthu amene akangogwidwa azingophedwa nawonso kuti pasamakhale mulandu. Aha. Ayi chabwino, ndithokoze chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Chabwino ndimati mwina ndisanatenge tenifolo ina amuhango munamva amene achokacho osati awo achoka pano. Ya phone yanga inaduka. Koma ndiyesa koma ndamvesera fusolo. Yeah, I think choyamba nimafuna ndiauze kuna kuti cholinga chimene mabungwe kandi aliko edi kandi aclear ndi mabungwe ena mapanga sikuti kumakhala kuna kuti kuthandiza kuti munthu amene wapalamula mlandu atuluke yaye. Komano chimene chimachitika nchone kuti timafuna chilungamo chikhalepo. Munthu uyo ngati anapalamula aina kuyimbidwa mlandu ndipo aina ukaseva basi palibeso njira ina yake imene ingakhaleko sikuti umakhala kuti kumuzembesa kuna kuti anapalamula asapange asayimbidwe mlandu ayi komano interest yathu imakhala ijaona kuti milandu ikuchedwa andi imene imachedwa milandu amakhala anthu osauka. Ineyo ndiwo amene akufotokoza amene atha kulima ndikupeza ndalama ndikupita ukapeza lawyer koma aliko anthu ena ake kumuzi kuti amapalamula mlandu ngati manager atha kukhala zaka 20 akudikira kuti apite ku court chilungamo chili pati. Ndeno even kuti atapita ku court kuti munthu angakakumbukire zimene zinachitika zaka zonse zimene zadusazo nde interest yathu imakhala ijaona kuti thandizire court kuti chilungamo chikhale iliko sikuti imakhala interest ena kuti munthu atuluke. Timakhala ndi mkwiyo inde enanso ndamva kuyankhula kuti anthu amene timakhala tikupasa maufulu ambiri kwambiri ambiri amene amayankhula zimenezi abale awo sizinaonekere komanso iwo sizinaonekere. Ziko lino pena pake ukakhala pamwamba umaona ngati we zimene sizakupeza sikunapeza kupeza taonapo ife anthu akuti anali akulamulira padakali panopo amapezeka kuti ali mundende maiko ambiri anthu amene anali mapresident ali kundende ndende ija pena pake tikamayiona timazaona ngati inapangidwa anthu awo alibe ntchito amene tikaphe komano chikakuchitika kwanu kapena chikachitika m'bale wako umaza kukhulupirira kuna kuti I think apapa sinakhale but alipo kuti ife timakumana ndi anthu ngati apolisi amene mamanga amene amakhala ndi mtima jaona kuti mukwathandiza anthu amene koma zikachitika iwo abweranso maofisi mwathu muno kuti tithandize kuni bale wanga mwakuti ndeno izizi sikuti zimatengera chani ya ife chimene timafuna ndi chilungamo kuti chilungamo chichitane chichitike komanso ndimangofuna ndi asimikizire kuna kuti ife simayimira mbali yona kuti anthu azipanga zinthu zachipwirikiti nditakuwapa sachisanzo cha milandu imene ife yonso tajoinana ndi maloya aboma timati a DPP pali milandu yambiri kuphatikizako mlandu wapanopa umene unachitika kumulanje wa mwana uja anadulidwa manja ifeyo ndi amene tinali pasogolo ndithu kupanga kugwira ntchito ndi anzathu state advocate kuti mpaka anthu amene aja amangidwe ndipo anthu aja anamangidwa ndetu panepopo ndithu timayimira mbali ya inayo kuna kuti chilungamo chitani chichioneke komano chifukwa chona kuti zimakhala zijazona kuti anthu tili ndi mkwiyo chifukwa cha zinthu zachitika aliyesa amakhala ndi mkwiyo fa milandu ija nthawi zina inachitika udyo ngati milandu imene milandu ina imene akupanga lifa ni milandu yona ati dziko lonse linakhuzidwa zomvetsa chisoni komano sizikutanthauza kuti anthu amene aja malingana ndi malamulo a dziko lino anthu akapita ngati ku high court kukayimbidwa mlandu amayenera bekhala ndi woyayimira kuti akakhale nawo kuti akayimire fo pala kukhasanga yankhulo ku high court munthu sumayankhula pawo ikhayayi kumafunika beloya ndipo loya amayenera ati akayankhule mbali yake imene iyeyo akuziwa ndi cholinga chonena kuti mlandu ukayende bwino usati cholinga chonena kuti mlandu munthu akamutuluse iyayi komano mlandu ukayende bwino ndeno titha kumaona zinthu zimene zikumachitika ndingofotokozaponso penepopo zimene munthu atha kutionesa ma TV kuti zinachitika mwakuti imeja si khoti khoti limakamvasa umboni umene umayenera kukhala umboni onera kuti ukhale umboni wolozweka umene khoti utha kutengapo umboni umene ndikumpanga convict munthu so nthawi zambiri so titha kumaona zimene anthu kumaona ngati nkhani yatha ngati ena kanafotokoza kuti taziona nkhani yatha amene akangophedwa ayi sizimakhala choncho ya chilungamo chimene chokulibe chilungamo chimene chimakhalapo nchonena kuti akamve mbali inayo akamvenso mbali inayo akamva mbali zinazo kenako amakhoti
pereka chigamulo malingana ndi umboni umene waperekedwa pa khoto osati malingana ndi zimene anthu mukumva kapena mukuona ziko mukwambiri. Ndithokoze kwa basi kwa cha chimenecho. Nditengenso mwina matenifolo angapo kenako Muhango muti yankha kumapeto kenako muzati wombira mkota mwina ndi mmene mukuonera zinthu komanso mwina kupita ku 2026 ngati muli ndi mawu ena amene muli nawo. Koma pakali pano nditengenso ena matenifolo apa. Hello. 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 Muli bwa? Bwino kaino. Ndili bwino. Zikomo. Dzina ndi kumene mukuimbira? Samson Koliro Kusochi. Chabwino. Kuli bwanji Kusochi? Pabwino ka ku time uzi. Kuno kuchina rekona kwa bwino. Nilanga ndifuso. Pa bwana mina iponi manga kuti ati ligwe dimathandiza ntulera kuvutika. Ine ndi mbale wanga ali kujipiri kanala kwa milandu yake inapita kuligweda kanithandizako. Ndilo alaza kuti peke ndama 20,000 yapeka kukodi kuchijiri. Leba eba ulele yako makaa motani pana nduza kuti peke 20,000 milandu ya aligweda yana aligweda milandu yoko manaka kuti peke 20,000 kukodi. Sita uzaji sita sonka ndama 20 sina bezeke inapezeka handi itapita kukodi anatibwela kuti ndama kumekwa kachajaji. Paka nali siku za 20,000 yote bayota tuge kwa mwangali ilipeka kinatuka kalike kwa ndama jimenye kuso. Ndaka mata matalo ya mota ni anthandiza pamene. Chabwino. Amuhango alipompano. Amuhango mwina mukhozo yankiratu fusolo ndisanatenge lina. Sina vesi amata anapeka 30,000 akuti anauzidwa kuti apereke 200,000 ndi amafuna amvetsese chifukwa timunanena apo nthawi yake kunena kuti kule go edi mwina akafuna kuthandiza amathandiza ulere nde iwo akudaba. Mina mwake iwo to angoponya movie wachiponyeponye. Andikuvira sakuziwa ndikuti munthu amene amauza kuti apereke 200,000 ndi wali go edi kapena ni munthu uti. Chifukwa maloya sikuti ndi aligwede okhamena amapita ku prison ni maloya osiyana. Ndezi utheka kuti mina bale wawo anakumana ndi lawyer wa private. Ali ndi ufulu kuti amacharge ndalama ndithu. Komanso even kuligwede ku zimatengera kuti ndi kupeza kwako umakhala ngati contribution kamene umapereka. Ngati munthu yamuoneka kuti atha kupereka ndalama zokukwana zimene ananena kuti ine 200,000 nditakukwanisa amaenda kupereka. Ndeno muna mwake apopo muna tauna nzovutira apo kunena kuti ndi ndani. Fana khanga to kuti gwedi tinakatha kupanga ngati zinachitika zimene zimuna mwake tinakafusa kuti zinakhala bwanji. Komano kuli gwedi koso amakufusa ndithu ngati munthu ngati ineyo Mr. Muhango mapalamula mlanda akandifusa una mutha kukwanisa ndalama zingati. Ndise kunena kuti muna 500,000 ndikwanisa. Kapena iye andikwanisa 30,000 ndioka. Ndi amaona aso kuna kuti Mr. Muhango amagwira ntchito yanji. Mapezedwe awo mapeza wantundu wanje. Amakupanga assess munthu. Ndeno mwina nkutheka kuti mbale wana kumana ndi private lawyer, mwina nkutheka kuti anali aligwede omweyo, mwina iye anayankha kuti ndalama zimene zitakukwanisa. Ndizi zinthu zovuta kuna kuti singanene panopa kuti bwanji aligwede anapanga za sinikhupira kuna kuti zingatithandize futhi libe umboni one kuti anatenga ndalama ndani. Kapena mafuna ndalama ndani. Chabwino. Ndasala ndi 3 minutes apa kuti ndi mwina kumapeto ndi apase Muhango mwina nthawi yokwanira kuti atifotokozere zina zimene mwina akokotere zimene zoti simunamvetsese bwinobwino. Koma titenge funso lina apa. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino. Chabwino. Dzina ndi kumene mukuimbira? Kukasungu kwa Njombwa. Kukasungu kwa Njombwa. Ndakulandirani kuchoka kukasungu kwa Njombwa. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ndi maso ndimafuna ndikuchiko mawu amene ankulanzanga. Zanga amene anankulizamo unafuna kuzonena kuti belu ndi yaulere zomwe akakhala bungweyo aucheni amuraya ndina. Muhango. Ndimafuna kuzonena kuti ngati belu ndi yaulere ndizatendera zanga amene ankuchonguliro ndizo nazonena kuti kunoku mabelo aulere mabelo aulere kwaona.
dzikolo sore msano kali yese tukaro dandaula zipi dandaula zimene zino ene maporozo zona ndike kuno kwini ngati yo drama aone tete kuti nawo sakhepa chipa asakhale kuonena kuti mwina apiti isiri kudandaula koma chinthu iyoyo achitsindika akonze inchonchosa kozo asituka angujiundira kundika serezirezire mene mafana dandauleko kwambi bali anzanga madandaula nzuru kose kumako dandaula zipi muzira ndaramba 50,000 45 100 umene 1000 baada arani aruruke ne mafuna ato ndipempe zangu yataka kudai opanzake na yesu akede ai digadiyo nduri yabo unkani njabu ukatu wapanzake wagomeleze amabungwe asamtatu ai choni ina tireshi kungamu chone kuri yeu jabu wagomeleze dojira jungo meule wagomeleze nibume yeu jabu agalio jabu aganzenchi nduri msabu chimene mafunanira kusa komasa mafani kunziko chimene jefuyo ina chimene president akuti tauzina likapita kupoti kuna kuti mbale wathu mwina wakwidwa ali kumene kujako akuna kapalizidwe munthawi yakati pali mande komano kuti lidatulimana mu mzalo unobla ena kubwera akulandira zikhofu kunena kuti mwene tulimana kumzalo bla mwizira yeyo jamuna muna mujafika mojani akukira ufolo tulimbeje kumaka ngozo rame uchara baimene kaya bakhala mwene mwanto sungere wale mwene mwanto kwate kunena kuti yeyo anena urati womene kwenda kuti mwene mukuja kwamandido icho lingo cholinga kuti asali azingokhala panopo zikuchitika kuti kamba pano mwine waphedwa Mungu watome wapita mabala Mungu lapitani mkazi wake atapama mwana wangu mwezizone uriye uchaya mwena msofira kuja kupolisi mpakana kwa tawa utawa kupolisi wari mutu nzima akatowe kupolisi nzima ujiweni zinazi zinafuna zipite kuda babalo kudaisi stakune iho aje na muhangu hakayetu vajirunga mujati jita kuna zanzene sabapa zina ubale unapolisi kukuta kamba kuna kuti kwenda bwe unafurani kutoka bamena bari poro ndiwa mkwambe zikomo kwa basi chabwino pa andimafuna kuti apa ndi nthawi ukangati kundithera 8 minutes to 8 tikuyenera kuti timalize pomafika chama 2 minutes to 8 ndikadakonda ndikadatenga ma 24 ambiri koma zikuoneka ngati kuti nthawi ikundichepera awa akuti ati Benedicto wa chikaoneka pa Times 36 akuti kodi nchifukwa chiyani panopo sindimamvanso kuti wina wanyongedwa ngati mmene zinkakhalira kale chonsecho timamva kuti lamulo lonyonga likadalipo amenewa ndi achikaoneka funso lina akuti ndine Steve Kasondowe from Karonga koma staying in South Africa komano zikufunika akuti civic education chifukwa anthu akumudzi sakudziwa kena kalikonse kuti kuli bungwe limenelo ndiye tipembe kuboma kuti civic education ikhalepo anthu adziwe kumudzi chifukwa kumudzi anthu sakupeza chithandizo ngati chimenecho chimafunika chilungamo chiziyenda konsekonse dziko ndi lathu misongozo ndi ya Malawi please awa Peter Eschiwaya akuti chifukwa chiyani anthu opalamula milandu amathandizidwa ndi anthu omenyera ufulu komanso majaji ndi maloya kumabwalo a milandu akupereka ufulu wonse kwa okupha this doesn't make sense mukawagwira akuti mukawagwira kumawayendetsa uku mukuononga misongo ya Malawi why funso limenelo angofunsa apa akuti mabungwe ndiyese mwina zimene alembazi sikuti ndi nenanso apa akuti kundende ndi kwa okuba osati okupha munthu okupha naye aphedwe akutero awa amaganizo awo amenewo Tiyezge Kasondowe akuti komanso munthu opha mzake azimpasa life in prison Bandera awasada nene akuti milandu yomwe anthu akuti milandu yomwe anthu mumakhala nayo serious ndiyokuba mpiru ndiyopezeka ndi achina pangolini alemba choncho amenewa
ndiyesa ndikanatenga ma 10 for ambiri koma nthawi ndimene yatithera mmene tikufika 6 minutes to 8. Muhango ndimafuna kuti ngati muli ndi mwayi wofuna kuyankhapo zimene mwina ena ndi ena anena, komanso kumapeto kwake ndikupasani mwayi kuti muombire mkota zokhuza ka ndi bungwe lanu la CREA komanso Legal Aid, komanso kuti nkukhala ndi nkhani zina zimene mukadakonda kugawirana ndi Amalawi. Yeah, I think na fotokoza hapo poyamba pachena kada ndaula hapa kuna kuti ali gwedi mina sakufikira moyenerera na fotokoza kuti anthu angochepa kwambiri. Ndi chikhumbo chawo chona kuti mina pali ponse boza mwafikira. Padakale panopa tizingomvesera chisoni fazi anthu maloya zawo ndi milandu yochulukisisa kwambiri. Munthu mmodzi kuti sangaipanise yayi ndi mena akupeza komanso milandu iyi siku ndi siku ikubwera. Palibenso kwina kumene angathawira anthu osauka kuposa kupita kuli gwedi. Ndesiku ndi siku akwanda milandu yochuluka akhani milandu yambiri kwambiri ndendi zazona kuti muna mwake anthu pena pake amaoneka ngati kuna sakwathandiza anthu moyenera koma ayi ndithu zimachitika nchona una kuti nawonso ndikuthodwa. Ndeno chifukwa chake poyambirira pachamina pempha kuna kuti muna mwake ngati kuli kotheka anakapanga improve ma conditions zawo komanso makamaka kuwaonjezera chiwerengero cha anthu ogwira ntchito nicholinga chona kuti anthu akapita kuli gwedi kuja ngati maloya asamayise ntchito imenezo. Mfambira masiya chifukwa choti muna mwake sanafikepo pachipokhutisidwa kuna kuti panopanga kugwira ntchito ndikuni mayenera kupangidwaso liwodi ntchito ija ndiyotopetsa. Aina sana fotokoza zonena kuti anthu akumaitira ma 20,000 na 50,000 ndafotokoza kale apana kuti ngati kuli gwedi amakufunsa kuthekera kwako kuti ungapanga contribute ndalama zingati. Kandi 10,000 amalemba kuti uperekeko. It's just a contribution, sikuti ndi fee yonera kuna kuti ungalipire. Akulu mina makisiti mazi wa muntu kuti ukayimiridwe ndi loya ni ma 1,000 ambiri kwambiri mamiliyoni amenewo. Ndeno umazapezeka kuna kuti munthu akuti lipira ku 50,000 jaima nkukhala ijaona kuti aonese commitment yako nawenso upange contribute. Ndeno anthu tikamana kuti amalipisa 25,000 olobero yaing'ono ndinzama ochepa kombifa maloya zaja amakhala kuna kuti anima hours awo amacharge ndalama zawo per hour tikuyankho ngati private. Ndeno atati apange ngati zimene zonse sitingakwanise fa ku court uja makhalisa kwambiri tikati per hour ndikuti even yowerengera ukonzesera mlandu wako amene akupasa. Ndeli gwedi kakuza mipereka 50,000 yemakhala ndalama ijona kuti sintama yona kuti mungane kuti atichaja kumano kungoathokoza una kuti mina atithandiza kumano zimatheka una kuti mulibiretu kuti 3 days ngasonke suti angakuti ayene ayi amathandizirani ndithu. Kunena kuna ine makamaka nimafuna bendipitirize kuyankhula kuna kuti anthu ambiri akumayankhula kuti mumangothandiza anthu otani opalamula mlandu. Ndayankhulapo kale panopa kuna kuti chifukwa choti kunyumba kwanu ngati sikunabwereko maliro kunyumba kwanu muona ngati anthu akulira aja ndi zisiru. Akulira achani chifukwa choti maliro sanafike mu nyumba mwanu yayi. Kaona kazafika maliro nyumba mwanu muona kuti kudi anthu zamava chonchi kuwawa. Ndeno nimafana kuyankhulisa muna ndiyankhulisa ndisindike kuna kuti ngati kwanu ngumusana palamule mlandu kapena mbale wako kapena mwana wako tili muziko lona kuti even mwana wako okondedwa athakupalamula mlandu. Ambiri imakhala turning point yawo ikakhauna kuti mwana wawo wapalamula mlandu pena mazamba kuyankhula apepani mwakuti kudandaula ndimene zimakhalira. Anthu fe timakhala chimachizika khaza athu timafuna kuti samaridwe bwinobwino. Ngati ngoyankhula kuna kuti cholinga cha maloya wina aliyonse ndiona kuti chilungamo chichitike. Ndafotokoza kale malamulo amalawo kunoko sungapita ku court opanda loya kuti akakuyimirira pamlandu yaikulu ngati amadacha. Ndeni mwanjira ina ndikuti sikukhala so court. Ajaji sangakamve ineyo ngati munthu wamba kapena munthu wamba aliyesa kupita kuliza kumakapereka mbali yake pamene maloya aboma kupereka mbali yawo simayenda chonchi. Malamulo amayankhula kuti kukakhale loya kuti akakuyimirire. Ndeno ngati kuyankhula kuti anthu asathandizidwe ndeti tikuthandiza kuti anthu zingowaunjika asayimbidwe mlandu zomwe sizoyenerera sizabwino sizingathekenso mfana ziko ngati munomo chifukwa kuli mabwalo amilandu aja ndi cholinga choti akaunikire milandu imene anthu tawo apalamula. Chachikulu ndimafuna ndiyankhule kuna kuti kawiri prison imakhala yophweka kapena ku police kuja makhala kophweka ngati iwenso unapiteko. Komano ukapitako
mpene mazasimikiza unati I think kuno kufunika kuti munthu andigwire zanja ndifuna ndimakonda kuyankhula ndimakonda kuseka ndili kulona kuti we are all potential criminals tonsefe ndife othekera ndithu kuti mawa titha ma criminals lero ndikuyankhula panopa ngati Mr. Victor Mhango amene ndikuyankhula za ufulu mawa ndizapezeka kuti ndine criminal ndili mbali ina ya criminal andimanga ndili prison kuja ndesizitengera kuti ndi ndani amene akazalowa prison akulu amene amayankhula onse amene amayankhula pa mawa ulolero lomwe wina agatha kunamizirani kuti mwapha munthu uku akuganizirani kumapha munthu uku mupitabe ku prison angakuganizirani umboni palibe kumano mpaka siku loti azamve umboniyo ndene zimene tikuyankhula pano ziona kuti azamve umboni ngati ulibe lawyer nthawi na utha kukhala zaka 10 ukudikira kuti azamve umboni komatu iwo mangodusapo pamalopo anthu akuganizira kuti amene wadusako ndiweyo ndeti munthu amene wapha ndiweyo ndeno tizipanga avoid kwambiri kumaona ngati kuti anthu opita kundende ndi awo ka group ako kamene kaina kupita kundende ife sitingapite mwina make zisanzo zazikulu mukuziona padakali panopa pamene tikuyankhula pano pali anthu ena amene ali kundende amene sitinakulotepo kuti usiku linali lonse kuti azakhala kundende nde mwina make mawuwo tisamati kwambiri chifukwa chonati sitikuziwa kuti atapite mawa kundende azakhala ndani zikomo kwambiri ndithokoze kwa basi bwana Mhango kuti titakufunsani kuti ticheze limodzi mpulogalamu ineyi ya bwalo liyime munatikomera mtima kuti ticheze komanso kutiunikira ziwiri zitatu zokhuza ndithu maufulu ndi zina zimene mabungwe a legal aid ndi ino aclear mumachita ndikhulupirira kuti kutsogoloku zokambirana nzambiri muzakhalenso ndi mwayi woti mwina nkutigawira nkhani zina zikuluzikulu zoti nkuthandiza amalawi ndikuthokozeni kwa basi komanso ndifuneni tsiku lopambana ndikufuneninso chaka chabwino cha 2026 zikomo kwa basi tikatero ndiye kuti takwangula programu ineyi ya bwalo liyime pano pa wireless ya Times ine dzina langa ndi Sam Banda Junior ndimthokoze mzanga Chisomo Khasu amene ndithu anaongolera zonse kuti zioneke pa Times 360 komanso kuti mumvere bwino lino pano pa wireless ya Times nkatero ndiye kuti ndakwangula ndanena kale kuti dzina langa ndi Sam Banda Junior mukhale ndi tsiku lopambana komanso ndifuneni chaka chabwino cha 2026 ndapita bye bye. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates zikomo kwambiri.